Of course, ti HIV tayo, agtultuloy lat tamet, digiti programa tayo kadete, digiti information education campaign tayo, ken dete screening tayo. So, ada dete panag-screen tayo ti kada health facilities. So, napindas unay-unay detoy, ta uray ijelog lugaren adda free nga screening no kwan. Ado ti kwa condoms tayo nga mabalin nga maibunong ken adon ti naibunong kadigitoy RHS tayo. So digitay kalugaran da mabalin da ti mapanagdawat lat tanukan kadigitoy RHS da. Umat nga tumetlat ta, so kahit nga sawen, puminpindas ti detection tayo, at least madet-detect tayo ida. Actually, digiti kayat na ti agpa-screening, at da digitay mangisay-sayang katiti free screening lata, kas kumadito'y City Health Office tayo dito Lawag, ta Carmeli, Mariano Marcos, kan digiti daduma pa yung RHS tayo, mabalin dala ta timapan HI, ta ibagada nga agpa-screen da iti HIV. Kasi dapat na ma-screen ka, dapat ada pa counseling na ngamin. So hanga dito kasalang kumain ka agpa-laboratorio nga sigilatan. So it needs counseling pa. Importante dito, aglalalo na amo tayo ti bagbagi tayo, kunaklatan, tapno nung makita tayo na anya ti status tayo. Kaya tapno mapreventaran ti panagwaras, umuna di dyan, maprebentaran ti panagwaras, ken may kadwa, ada agas na det. I mean, ada mabalin nga matumar nga agas, tapno bumaba iti viral load. Tapno no nababa di viral load, then haan nga makaakar, agbiag akas normal met lang nga tao no kwa.